Чуртас ағын суғ чіли пір орында турбин, тохтабин иртче, ідӧк тӧллер алысча, наа тӧл тустың соона халбин пір тиң халып парарына, оларның пілістерін тузында алғыдып, чуртастың алызығларына кирерге прай ниме ӱгретчінің кӱстенізінең пасталча. Пӱӱнгі кӧзідібістің матырынаңар чоох апарза, аны ӱгретчілернің ӱгретчізі тирге чарир. Саблығ чир-суғҷыбыс Валентина Ивановна Тутачикова прай чуртазын ӱгредіг киреенең палғалыстыр салған. Мин тӧреем Тирек-Сығай аалда. Ол Тирек-Сығай аалда прай іҷемнің, ниме, туған-чағыны сӧбірезі анда чуртаан. Анаң ол кічіг аалда, ниме, пасха аалларға хосчатханда, прай сӧбіредең піс Хойбалзар кӧс килгебіс. Анаң, ниме, кічіг тузым прай Хойбалда ирткен, чиит тузым. Чаа соондағы олғаннар прай пірдее ӧслебіс піс, сидік тус полған. Ырах парарға ӱгренерге оңдай чох полған. Ахча даа саринаң, кип тее саринаң. Аннаңар, ниме, прай мині ӱгретчі поларға, ӱгредерге кӱс салған іҷем паза іҷемнің туңмазы ӱгретчі кізі. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищеде ӱгренчеткенде, ол олаңай ла ӱгредіг албаан, студенттернің чуртазында ӧткін араласчаң. Анаң училищені маңнаныстығ тоосхан соонаң, аны Пии аймаандағы Куйбышев аалдағы школазар тоғынарға ысханнар. Пастағы халығларны идерге, ниме, ідӧк тоғыста килгенде пістің, ниме, директорыбыс полған Герасим Фёдорович Кышпанаков. Школа ӧмезі чииттерде килзе, тоғыс хоостыра пірдее тӧдір пазынҷаң кізі чох полған. Хабазы хаҷан даа полҷаң. Пастағызынаң сығара тігі кічіг ле класстар ӱгретчізі полғам. Че тоғыс хоостыра, ниме, улуғ даа класстарда тоғынарға киліс парған. Киліс парҷаң. Ниме, пришкольный участокта даа тоғынарға киліс парҷаң. Ӱгренчілерін пістің уғаа чахсы полғаннар. Піди харыс, оңар-тискер полчатхан ӱгренчілер чох, урунмаабыс піс андағ ӱгренчілерге. Алай, ниме, позыбыс оларға андағ оңдай пирбеебіс пе? Алай сынында андағ олғаннар полғаннар ба? А іҷе-пабалар андағох чахсы полғаннар. Олғаннарны, ниме, іди пойлай салбаҷаңнар. Валентина Ивановна ӱгренҷілеріне ле пик піліс пирбеен, ол ідӧк улуғ тоғыс апарҷаң іҷе-пабаларнаң хада пірге. Он тудылбас тоғазығлар, чорыхтар, аймах-пасха экскурсиялар удаа иртірҷең. Пос кибірлеріне ӱгренҷілерін ӱгредіп, тілібісті аарлап хайраллирына ӧӧн кӧстег салҷаң. Олғаннарнаң хада аар-пеер сығыпчаңмын, ниме, іҷе-пабалары кӧбізінің шофёрлар полҷаң нооза, оларды кӧӧктір полҷаңмын, ниме, аппар киліңер аар-пеер. Пірсінде тіпчем, пусталалча, Кургундаев Валерий полған шофёр, пір хызыҷахтың пабазы. Пусталалчатхан кӧзідіг аппар кил пісті автобустың, тіпчем, тігі, ниме, пустар хайди тудыслапчатханын кӧріп, сочинение пазарға. Аппар килем, тидір. Ам одырыбыстыбыс. Ол туста тігі хорых таа пілбеҷеңміс, ниме, шофёрлардаң одыртыбыс та чӧре халдыбыс. Анаң іди кӧрчебіс. А пірсінде пір, ниме, паба наа автобус алған, «Урал» вездеход. Че хысхыда, тіпчебіс, пісті палыхтирға аппар кил палаларнаң хада. Хустар ӱнін истерге, пір іҷені ал полғабыс, ол чіҷең ниме, анаң арығзар парғабыс Хойбал саринзар. Ол шофёр паба кізі палыхтирға палаларды апарысхан, хыстар хусхаҷахтар табыс исче, хар кӱреп тігі ниме хазан турғысхабыс, чіп алғабыс. Анаң тігі ниме Тӧӧ пазынзар, Шушенскийзер одырыпчабыс. Кӧл хыринзар чазағ парлапчабыс, чолда париза азыранып ала концерт итлепчебіс. Іди мының алнында чӧрлеҷеңміс. Ӱгредіг чыл тоозылза, аар хыринзар парҷаңмыс, хорыхпин, харчых та ол туста чох полҷаң. Ӱгре хайнадағы, ниме, ачығы чайым сахар тіпчебіс мында, щавельді чізе. Аны ӱзіп ибзер килерге, кӱнҷе хыйыхтарын чулап килерге, іди чӧрлепчетчеңміс. Арғастан мин яблах хойғалиға ӱртӱн той полчатса чізе. Хайди чоохтапчалар Валентина Ивановнаның хада тоғынған арғыстары, ол пірдеезінің алнында чойырхап чӧрбеен кізі. Ӱгренҷілерін ол ідӧк пірдее чойланмин, сын нимені чоохтирға ӱгретчең. Прай чӱрек чылиин, паарсазын чон палазына толдыразынаң читіріп, тирең пілістер пирерге кӱстенчең. Ӱгреткем Чебодаева Клавдия Сергеевнаны. Ам, ниме, піди маңнаныстығ тоғынчатханына ӧрінчем. Пірее саба париза хатығлап охчаңмын. Пірее ниме итпинчетсе чізе кабинет ӱчӱн піди. Ам, ниме, прай ниме піди чахсыландыр салғанда, мындағ сабахха сыхчатханда ӧрінчем, махтап салчам. Пір мында ідӧк алтын медальлығ школа тоосхан ӱгренҷі, тимір чолҷы, ниме, институтын тоос салып, ам Армениязар ыстырыбысхан тоғынарға, ниме, аның пір оолағы наа тоосхан юрист полча. А мына піди аймах пасха профессия алчалар. Аалда даа тоғынарға халчалар, кем машина тінін тут парча, кем тракторист полчалар. Мин оларды хомайлабинчам, аалда кем-де тоғынарға кирек ӧк. Аннаңар піди хайди-да чуртас чолын таплап алчалар. Валентина Ивановна Тутачикова Куйбышев аалдағы школада 53 чыл тіспен істенген. Тоғыстағы чидіглері аның пӧзік паалалғаннар. Мин тоғынарға килгенде, мында август айда 18 час тол парған. Анаң тоғыс хайди пасталарын пілбин дее чатхам. Ам уйадып ала даа полза, улуғ ӱгретчілерзер айланғам. Сағамдох олар мағаа аны ит, мыны ит, піди пол, піди пол чӧп пиргеннер. Тоғыс чыл пазынаң иң пастағызын Министерство Российской Федерацияның грамота пиргеннер. А ол пол парған научно-практический конференцияда, ниме, анда пу Ӱстӱнзархы Сибирьнің, ниме, чардыхтарындағы регионнардаң прай ӱгретчілер чыылысханнар. Анда пісті хайда-хайдар ол чыылығда аралазарға кӧстеен Агния Фёдоровна Троякова, Анастасия Ивановна, ниме, Боргоякова. Ол методист полған институтта, піліс кӧдірҷең институтта. Школа поғдархан, ӧрінгем ағаа. Аның соонаң, ниме, 18 чыл тоғын салғанда, анаң пиргеннер мағаа пу, ниме, заслуженный учитель Российской Федерации. Аның соонаң, ниме, 86 чылда мағаа орден читіргеннер. Ниме, трудовой славы третьей степени тіп адалча. Прай ол минің не кӱзім санабинчам, прай школаның кӱзі ол. Ӱгретчілернің кӱзі, хада тоғынғаннарның кӱзі. Оларға алғызым читірчем. Валентина Ивановна тоғызында хайдағ даа пӧзік чидіглерге читсе, пірдеезінең позын пӧзік ал чӧрбеен, пӧзік тудынмаан. Ол хада тоғынчатхан арғыстарына хаҷан даа кӧзідім полҷаң. Чиит ӱгретчілерні ол пірдее хайығ чох артыспин, оңдай ла полза, оларға хабас пирҷең. Мин килгенде Валентина Ивановна мағаа іҷемні чіли пілдірген, улуғ чӧлег иткен школада. Азых уроктарға тимненерге, уроктарға тимненерге, пірее сидік сурығ пол парзох, Валентина Ивановназар чӱгӱрҷеңзім. Палаларым ағырыпса, Валентина Ивановназар чӱгӱрҷеңзім. Сӧбіреде пірее ниме кирек пол парза, Валентина Ивановнадаң сурҷаңзым. Ол хайди даа прай нимені пілҷең и прай нимені орта чоохтап пирҷең, чол кӧзіт пирҷең кізее. Хайдағ даа сидіктердең сығарға полыс пирҷең. Ну, Валентина Ивановна школазар ӱлӱкӱннер иртірзе, школада мероприятиелер полза, удаа кил парча. Аалҷылар киліпче школазар, Валентина Ивановна хаҷан даа полыс пирче. Прай даа саринаң ас-тамах таа тимнирге, методика даа саринаң прай полыс пирче. Піс Валентина Ивановнадаң тоғыста ла нимес, чуртас аразында даа хайди киліс парча, киліспезе дее, кил парчас, тоғас парчас, сурығлар пӧгерге, телефонда хоостыра чоохтас салчас. Ибінҷе дее хығыр килче пісті, аалҷы идібізерге, чуртап парчабыс дее, чӧптегде. Аның холынҷа ирткен тоғыс чолын пастаан ӱгретчілер ідӧк школада тіспен істен парчалар. Хайди піс, ниме, ӱгретчілердең тоғынғабыс. Полызығ ноо даа туста киректелче. Чииттерге дее оларға, олар даа мағаа полысчаңнар. А мин пістің пу чиит ӱгретчілерге Галина Петровна, Светлана Петровна, ам Светлана Владимировна анда тоғынча хада. Ниме, Олар хайди-да кізінің чооғын истіп тоғынғаннар. Ниме, а постары даа, мин Светлана Петровнаның хакас тілі уроктарын иртірчетсе, хынып кӧрҷеңмін. Аның пу жестикуляция, мимиказы чізе, тігі ниме, аның тіліне хайда-хайдар хозым итіп, палаларны хынығ ӱгрет парча. А ниме, Галина Петровна мына піди пазымнығ ӱгретче хайда-хайдар. Палалары андағох пазымнығ тоғынарға ӱгрен парчалар, кӱстеніп тоғынарға ӱгрет парчалар. Ниме, пазы андағ Агния Фёдоровна Троякова піске тоғыстар кӧп пирҷең, пу методика саринаң чізе. Ниме, учебниктерге рецензия пирерге. Ол тоғыстарны кӧп иткебіс піс Галина Петровнадаң хада. Ниме, пу пазығларны сығарчатханда, Агния Фёдоровна, ниме, пеер кил парҷаң школазар, хайди піс уроктарда оларны тузаланчабыс. Ниме, аның тоғынған тоғыстары пістің тоғызыбысха килісче бе, чох па, прай піс, ниме, ағаа прай чарыда чоохтап пирҷеңміс. Ол саринаң. А піди хайдағ улуғ, ниме, научный тоғыстар идерге киліспеен. Ниме, анда піс ікі комплектіг класстарда апарҷаңмыс. Олардаң тоғынчатса, пір ле, ниме, чалахчызы алҷаңмыс. Ниме, хоза тӧлег пірдее чох полҷаң, прай уроктарды, ниме, ікі классты пір саңай апарҷаңмыс. Аннаңар тимнегліг тоғыс апарарға хайда-хайдар кӧп кӱс кирек полған. А андағ научный тоғыстарда улуғ піс аралас полбаабыс. Сағамғы туста Валентина Ивановна тынағда. Че ол школа, хынған тоғызы чох позын кӧрбинче. Оңдай ла полза, школазар парып, ӱгретчілернең, ӱгренҷілернең тоғазып, чоох алысча. Тузында чӧптер пиріп одырча. Ідӧк ол Светлана Владимировна Тутачикованың уроктарында удаа пол парыбысча. Институт соонаң пеер мин хаҷан килгенде, мині удурлаан Валентина Ивановна. Ол минің улуғ нанҷым полыбысхан. Ол мағаа пастағы чылларда уғаа тың полысхан. Хайди уроктарға тимненерге, хайди олғаннарнаң чоохтазарға, хайди оларны ӱгредерге. Мында мағаа хынығ олғаннарнаң хада тоғынарға. Мин сіренчем оларны чахсы ӱгредерге, оларны чуртасха хайди позыдыбызарға, олар чуртаста кӱстіг, сіренігеннер, чахсы тоғынғаннар. Валентина Ивановна минің улуғ нанҷым полыбысхан, пазы іди пол парған, мин таныс полғам аның оолғынаң Евгений Егоровичтең. Анаң мин ағаа туған пол парғам. И пу аалда мин халғам. Ирге парыбысхам. Анаң пістің хыс тӧреен, ам ол Новосибирскте ӱгренче. Тынағда даа полза, Валентина Ивановна піске уғаа тың полысча. Ол піссер чӱгӱрче, полысча. Пірее ниме кирек полза, табырах-табырах килче. Ниме кирек, хайди полим, хайди полыс пирем. Вот андағ кізі. Ол пілче, хайдағ піс минің тоғызым. Ол позы тоғынған школада. Аннаңар хаҷан мин маңнанминчам, ол піссер чіҷең ниме ит алып чӱгӱрче, піске халас ит пирче. Но мағаа уғаа, мин ӧрінчем, андағ кізее урунғам чуртаста. Піс ағаа хынчабыс, паарсапчабыс ағаа, улуғлапчабыс. Валентина Ивановнаға сағынчам улуғ-улуғ алғызым читірерге. Хазых ползын, пісті ӧріндірзін, кӧп-кӧп чыллар чуртазын, пістің хада ползын. Валентина Ивановнаның ікі оол, олар ікізінең пӧзік ӱгредіг алып алғаннар, сӧбіреліглер. Ӱс пархам, пір кӧргенегім пар. А пархаларым хыстар, ниме, чахсы. Аннаңар чайғызын киліп хада чуртап парчалар, паарсапчалар, иркелет парчалар мині. Пӱӱнгі кӱнде Валентина Ивановнаны пір ле ниме хомзындырча: чуртаста, тоғызында пӧзік чидіглерге чидерге хабасхан, пик чӧлег полған сын арғазы, хада хонғаны Егор Егорович ах чарыхтаң парыбысханы. Хада хонғанның тігі ползы ибде, ниме, уғаа кирек ниме. А пазы ол полызығды пирер иді пос кӧніктіріп аларға кирек аны. Ниме, аны ит, мыны ит ле тізең, ол тың на хынмазох. Кӧӧктір алып одырарға кирек, ағаа тоже тузында полызығ кирегӧк. Ол піди тіҷең мині: школадаң килезің, тидір, синің соңынҷа килчетсем, сағаа чағын даа чӧрерге чарабас осхас полҷаң, тидір. Ибде килзе, тидір, син тігі ниме, паяғы іди хатығ пастығ килген кізі хайдағ пасха пол парчазың, тіпче. Піс прайзыбыс, ниме, хормачыбыс піс ибде килзе. Анаң, я, паяғы азыраннабаан чон. Хормачыланып, часхар парчабыс. Валентина Ивановнаны тоғысха уғаа кӱлӱк кізі тіпчелер. Тиктең нимезӧк, пістің тоғазибыс анаң чайғы туста ирткен. Аны кӧріп хайхапчазың, хайдағ ол пызығ холлығ, пос кибірлерін матлама тут парчатхан кізі. Піс килген кӱн Валентина Ивановназар ідӧк хада тоғынған арғыстары Галина Петровна паза Светлана Петровна алып килтірлер. Олар ідӧк аалҷыларны удурлирға ағаа хабасханнарын Валентина Ивановна алынҷа таныхтаан. Чоохтирға кирек, хайдағ даа кірген кізіні аал хонҷыхтары алай ба аалҷылар килзе, ол хаҷан даа пай стол салып, потхы тимнеп, мӧн пызырып, анаң даа пасха чоныбыстың тосхымнығ чизінең сыйлапча. Чоохтирға кирек, Валентина Ивановна аймах фруктар ағастарын паза чистектерні илееде чыллар ӧскір парча. Паза анаң ідӧк иң килкім чистектернің пірсі арбуз чахсы ӧсче. Оларны ол ідӧк аймахти одыртып, ӧскіріп алза, туған-чағыннарына, пала-пархаларына, аалдағы чонға, олғаннарға сыйлап пирче. Ӱчік тамаан уғаа кӧп одыртчаттыр, пас-пазынаң мында ниме ле кӧр таппассың. Аймах кізі хазиина туза пирчеткен кӧк ӧзімнерні ол ідӧк аймахти одыртча. Паза пір сари аның ӧнетін пӧзік ӱгредии пар. Ол Ағбандағы биология паза химия факультедін маңнаныстығ тоосхан. Хайди тіпче Валентина Ивановна, аның хынызы кічігдең тапталған. Паза пір аның иңні хынчатхан кирее — чахайахтар ӧскірері. Прай ибір кізі саңай ла чахайахтар кізі хараан ӧріндірчелер. Хынған нимем пічік хығырарға. Я, иргізі чіли газет тудыныбызарға. Ниме, паза классика хығырарға, хакас паза орыс классика. Хакас писательлердің піди книгаларын чізе, романнарын, повестьтарын прай даа хығыр салған полам. Валентина Ивановна хаҷан даа піліске тартылҷаң, пілізін сыбыра алғыдып одырҷаң, хада тоғынчатхан арғыстарынаң даа ол кӧп ниме ӱгренҷең. Чиит ӱгретчілернең сыбыра тоғыс апарҷаң, оларның устарын тыыдып, ӱгретчінің тоғызының пирік чолларын тобырарға хайдағ оңдайларнаң тузаланчатханын ӱгретчінің чазыттарынаң ӱлесчең. Школазар тоғынарға килгем 1989 чылда Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты тоозып. И Валентина Ивановнаны мин пастағызын кӧр салғанда, вот, хаҷан даа сағынмасчыхсым, что андағ аңалҷос кізі Валентина Ивановна. Пастағы хайдар мындағ пик сындырылған, мындағ хайдағ-да ниме, мин сала туртуххам аның хыринда пастағы тоғазығда. Анаң тоғына-тоғына килгенде, Валентина Ивановна кӧрчезің, палалардаң хайди аңалҷап чоохтазыпча. Мындох хатығлап пар, мындох аңалҷап чоохтар. Вот палаларнаң хайди чоохтазарын мин, наверное, Валентина Ивановнанаң кӧріп, аны ӱгреніп одырғам. Валентина Ивановнанаң хада 27 чыл хости тоғын салдым. Валентина Ивановна чылығ, кізее паарсах, кізее полысхах, хаҷан даа, вот, хайдағ даа сурығдаң айлан, хаҷан даа полыс пирер. Пастағы туста институтта практикада чоғыл, институт соонаң килгенде. Кӧп, ниме, Валентина Ивановна практика саринаң айланарға килісчең. И Валентина Ивановна хаҷан даа полыс пирҷең. Пірееде азых уроктарға тимненмессің, ылғиға даа киліс парҷаң, ылғи ирен килчетсе, уже хайди пирҷе, Валентина Ивановна киліп, хаңалҷап, ма тіп, кізінің кӧңнін кӧдіріпчең. И пу чыллар хайди-да киҷе ле полған осхас. Институт тоосчатханда халғанҷы курста ирге парысхам. Сӧбіреде пірееде ирепче пістің арабыста, пірееде, может, Удур-тӧдір піліс полбин, хайда, может, мин тың тоғыр чоохтаныбысчаңзым, кинетін піди ниме тіп. Анаң Валентина Ивановна ӱгредіп одырҷаң. Вот ибзер килзең, вот піди чоохтазыбыс апсағнаң. Вот піди син аны ниме тіпче тур. Вот піди хаңалҷы, піди ниме тіпче тур. Вот анзынаң вот Валентина Ивановнаның ох сылтаанаң, наверное, вот ам пістің, ам уже апсаам уже ниме, ӱгрен парған. И ол хаҷан даа ам полысча меге. Мин иҷемнің, иҷем чох, ирте халған. И хайди-да вот кибірлер чахсы пілбеем, пос кибірлерін. А вот школада килгенде, вот мероприятие ниме тимненчетсе, вот кӧрчем, хайди Валентина Ивановна итче кибір хоостыра, ӱлӱкӱннерге тимненчетсе, кӧрчезің, хайди, ниме, пірее хайди пасха киме сурбалҷаңзым хайдағ, хайди пу кибірді хайди идерге, мыны хайди идерге, хайди палалар алнында ол чарыда чоохтап пирерге, орта хайди полар ол кибірді иртірчеткенінче, вот анзын прай Валентина Ивановнаң піліп ӱгренгем. Тоғынарға килгенде, я, тіпчем, чиит полғам аны. Семья ам на тӧстеен полғам сӧбіре. Анаң ары хайди даа, хайди ас-тамахты одыртарын, нимелерін, хай пірее нимелерді Валентина Ивановнада сурбалҷаңзым. Валентина Ивановна ол туста пришкольный участокта тоғын турған. Анаң пришкольный участокта парып кӧріп алҷаңзым ещё, хайди ол итче анда пришкольный участокта. Вот ол саринаң прай ӱгретчең Валентина Ивановна. Анаң ары Валентина Ивановна пістің ӱгретчібіс полған тирге чарир, уроктарды ла хайди иртірерін нимес. Хайди чуртаста чуртирға, хайди сӧбіреде хайди поларын, хайди хозяйствоны даа хайди тут парыбызарға. Валентина Ивановна ӱгредіг киреенге улуғ хозым иткен кізі. Ол хакас тілі учебниктерін паза ӱгредіг программаларын тимнирінде, ӱгренҷілерге орыс-хакас сӧстіг сығарарында араласхан. Ам даа аны кӧп сурығлар сағыссыратча. Наа технологиялар ӱгредіг киреенге кирілчеткеніне аның ідӧк позының кӧрізі. Наа технологиялардаң тузаланчатхан ам ӱгретчілерні кӧрзем, оларның тоғызын ол нииктебинче. Че урокты табырах апарарға полысча. Анзы чахсы. Ӱгретчінің тігі ниме, уроктың тігі ниме чӧрізін табырах иртче. А ол технологиялардаң тузаланарға чізе, ӱгретчінің урокка тимніглік тоғызы хайдар кӧп парча. Тус кӧп кирек. Ибінде тоғынарға кирек, школада кӧп тус иртірерге кирек, прай ол нимелерні тимнеп саларға урокка. Аннаңар мин сағынчам, ӱгретчілернің тоғызы нииктел парбаан, тоғызы хозыл парған. Піреезі тіпчелер, олғаннар ам, ниме, сағыстары уйан, піди ӱгредіге тың тартылбинча тіпчелер. Ол полар, ниме, ӱгретчідең палғалыстығ. Хайди ӱгретчі тартар оларды, олар дик тартыларлар. Аннаңар мин сағынчам, мына піди хол-пос салып чӧрчеткен ӱгренҷілер ам чоғыл пістің школада. Хайди-да, ниме, харасчалар ӱгренерге. Пір ӱгренҷідең піди сурыбысхам мин. Кічіг класста пілҷеңмін, ол пастағы классха килгенде хакас тілін пілбинчеткен ол. Ам тӧрт класста ол паладаң тоғас парып сурчам. Син падежтерні ӱгрен полғазың ма, тіпчем, хакас тілінең. Я, тидір, ӱгрен полғам мин. А сурығларын падежтернің чахсы пілчезің ме, тіпче. Пілчем, тіпче. Че чоохтап кӧр, тіпче, тасхар мин аннаң піди ле тоғас парып сурчам. Анаң ол, че, тидір, чоохтим. Я, адалғы падежтең пӱдіргі падежха читіре прай орта адап, сурығларын прай чоохтап пирген. Че сағынчам, тикке ӱгретчі тоғынминчаттыр. Андағ сидік сурығны іди ол, ниме, ӱгредіп алған палаларны. Аннаңар сағынчам, ӱгретчілернің тоғызы тикке парбинча. Оларның маттап тоғынып сіренчеткеннеріне. Ол, ниме, ӱгренҷі Светлана Петровна, хакас тіліне ӱгретчі Галина Петровна. Аннаңар мин ӧрінгем, іди маңнаныстығ тоғынчатханнарына. Ам іди хакас тіліне улуғ хайығ салчатханда, прайзы кӱстенче полар. Піди ис кӧрзең, газетта пасча, телевидениедең кӧрче, полған, ниме, олған садынаң сығара алзаң, прайзы даа ниме дее идіп кӱстен парча. Іди кӱстенчеткенде хакас тілі ӱгренілбин халбас, ағаа олғаннар ӱгренерлер. Ам Іҷе-пабаларға, пабалар даа ол саринаң хайығ чахсы сыхтылар, ӱгретчілер дее. Че методика саринаң мин чоохтирға, ноо ниме чоохтирға сағынчам. Классический методика ол читпеен. Аны тузаланарға кирек. Мин Агния Фёдоровнаның пічікке ӱгретчең методиказын сағысха кирчем. Ол уғаа кӱстіг методика. Ол тиңнестіре парча Шаньконың паза Горецкийнің методиказынаң. Пастағы класста олғаннарны тапсағларны, букваларны матлама адирға ӱгрет саларға кирек. А хайди аны программадаң хыйыстырбин идерге? А программаны, тоғынчаң программаны ӱгретчі позы пасча. Аны, ниме, хаҷан букваларны піди килістіре апарчалар орыс тілінең паза хакас тілінең. Идерге чарир пірее тоғынчаң программада чардығлығ пічікті ӱгретчі позына пасча. Аны школа пастыхтары, ниме, тоғырлан полбастар. Аннаңар хаҷан, ниме, азбуканы иртіпчетсе, мына пу гласный букваларны, ӧ, ӱ, і гласныйларны матлама орта адирға ӱгрет саларға. Согласныйға ғ, ҷ букваларны, ң букваларны ӱгренчетсе, аны ідӧк матлама адирға ӱгрет саларға. Ам хакас палалары хакас тілі пілбин килчеткенде, олар, ниме, ң букваны м адапчалар, і букваны и тіп адапчалар, ӧ букваны ё буква тіп адапчалар. Мин, ниме, пір пістің хайда-хайдар хакас тілінең, ниме, сабланчатхан, ниме, ӱгренҷіні, ниме, исчем. Оолағас пар андағ. Пір ле сӧсті саба адапча. Сӧзі сӧсті сиёзи тіп адапча. Ниме, пасхазы прай чахсы. Вот аны ол ла сӧсті адапчатса, ниме, кӱстіг пілдір парча. Ниме, анзы пістің ӱгретчілернің прозы пол парған полар. Аннаңар, ниме, хаҷан гласныйды ӱгренчетсе, орыс тіліндегі гласныйларны, ниме, час асхына халып, хакас тілінің, ниме, гласный букваларын ӱгренчетсе, оларға илееде час артызып одырарға. Матлама адирға ӱгрет саларға. Ол кізінің культуразы нооза сӧсті орта адирға. Агния Фёдоровнаның Троякованың методиказын хати кӧріп, ол тапсағларға хайда-хайдар кӧп тус килізерге, ниме, пирерге кирек полар. Аны, мин сағынчам, амғы чиит ӱгретчілер, ниме, хайығға алып аны, пістің, ниме, пілістіг ӱгретчілер ағаа хайығ салып, пастағы класста ол тоғысты алғым апарыбызарлар. Піди полған на паланың чолын тирең піліс пиріп асхан ӱгретчінің Валентина Ивановна Тутачикованың ады хаҷан даа пӧзік синде турзын, чон аарлазында ползын.